Sai-sai saq besedekah tang leq bulan Ramadan niki seakan-akan dia seperti melakukan ibadah yang wajib pahalanya. Man taqarraba bi faridatin, barang siapa yang melakukan pahala wajib, maka dilipat gandakan 70 sampai 100 kali lipatan selama di bulan Ramadan. Bapak Ibu de saq sampun ninggal, nggih, leq kitab Targhib wa Tarhib nika dijelaskan, setiap malam Jumat ye sugul mayit-mayit niki tang melinggih leq atas kubur tang. Ampoq mbe toq balen ye andang tang. Mbe toq balen saq ninggal niki ye andang. Misal mbat taoq, mbat andang, timuq taoq, timuq andang mayit niki. Napi basen terus, "Ya man sakanu diyarana," wahai dengan saq ndot leq balen, kebasen. Bebasen jenazah-jenazah niki, "Hal tadhkurunana, apakah kalian ingat kepadaku? Wala tabkhaluna alaina, dendeq bae pelitin," kebasen. Dendeq pelit basen jenazah-jenazah niki tang. "Laqad qasamtum amwalana," wah pade bagi dowe bande ke. Tanaq ke sempade bagi, tangkong ke sempade bagi, nane pun ndaq pelitin, ke berembe care, sedekah atas nama orang tua. Alhamdulillah, pelinggih tiang leq dese, napi namanya tu? Batu Mulik. Batu Mulik. Leq dese niki tang, ndeq naraq rintangan hambatan untuk kita berpuasa tang. Cuacanya bagus. Nggih. Ma fi mani' hina ya Syekh linasum Ramadan. Al-jawu yani latif, jawu jamil. Ma fi yani qumbulah kita wa bom, ma fi. Masya Allah. Ya. Masya, amin, amin ya Rabb. Ya. Beda seperti di tempat beliau di Gaza, Palestina. Ya. Tiap detik tang. Lamun pelinggih tiang leq niki mungkin mercon saq tedengah, leq nike bom tang. Tiap detik tang. Tidak ada rumah-rumah dan atap-atap yang bagus seperti niki. Semua ada di reruntuhan-reruntuhan. Mereka di khiyamah, di tenda-tenda tang. Yang dikatakan dalam Al-Quran ke, "Li ilafi Quraisy ilafihim rihlatasy syita'i was-saif." Syita was-saif. Dingin sedingin-dinginnya, panas sepanas-panasnya lamun leq negeri niki tang. Pun ndeq naraq bale tang. Dalam keadaan berpuasa dan terus mendapatkan ancaman dari laknatullah Israel. Anak-anak kecil tang. Bahkan kemarin tang kedatangan tamu juga dari Palestina mengatakan tang, setiap hari ini kan hampir 50 anak-anak meninggal bukan karena luka bakar, bukan karena tembakan, bukan. Laguq kelapahan tang. Memang tidak ada. Nggih. Dulu tahun 2005 awal, tiang kumpulkan dana-dana tang dari batur-batur tang. Terkumpul 3,5 miliar. Kemudian kita akan belikan dia ambulan. Kita akan belikan dia obat-obatan. Ternyata begitu kita sampai Mesir, ndeq tang tebeng tame tang. Harus te ngembayah tipaq otoritas Israel tang. Ngembayah nike sampai ribuan dolar tang. Ditahan tang. Mobil-mobil ambulan tang, ditahan semua tang. Bahkan obat-obatan yang kami beli, anestesi nike tang. Mungkin ada yang dari kedokteran deriki tang. Anestesi niki adalah obat untuk mencegah rasa sakit tang. Dengan saq nganak tang, dengan saq operasi, ye tebeng wat nggak ada ndeq sakit, niki nggak boleh masuk tang. Seakan-akan Israel mengatakan, "Biarkan mereka sakit dan mati dan merasakan sakitnya itu." Ya. Jadi dengan teoperasi jaq, teoperasi jamaq, tebedah, tejahit jamaq, ndeq naraq obat-obat bius tang. Meniki bagaimana orang nggak mati sampai hari ini? Tapi wallah, bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah rahimakumullah, tidak ada manusia muslim terkuat hari ini. La najid muslim aqwa fi hadzal ard illa ahlul Gazzah. Ndeq naraq tedait mangkin muslim paling kuat leq atas bumi niki mempertahankan akidahnya, mempertahankan Masjidil Aqsa, kecuali mereka yang ada di Palestina, Gaza mangkin niki. Diserang oleh semua orang, tang. Amerika, tang. Israel, semua negara-negara nyerang semuanya, tang. Bahkan ampurayan, mangkin Indonesia milun, tang. Eleq BOP nike. Board of Peace nike, tang. Nggih, yang ada di sana Amerika, yang ada di sana lagi-lagi Israel, tang. Nggih. Tapi ndeq naraq ruen pada nyerah, tang. Tetap mengatakan bahwa Masjidil Aqsa adalah kemuliaan dan kehormatan mereka. Ndeq tang bau bayangan lamun nike terjadi leq Indonesia niki, tang. Nggih, tidak ada makanan, tidak ada obat-obatan. Istri kita dibunuh di depan kita, anak-anak kita pamitan pergi ngaji bawa roti. Begitu dia pamitan, ternyata belum sempat dia makan rotinya, ditembak dengan pelurunya. Dia lihat suaminya meninggal di hadapannya, dia lihat bapaknya, ibunya meninggal di hadapannya, tang. Tapi tetap dia mengatakan, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Ya. Ndak ada rupanya yang, napi namanya, mengeluh-mengeluh nike ndeq naraq, napi lagi nyerah ndeq naraq. Makanya luar biasa, luar biasa. Nah, Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, pelinggih tiang deriki, tang. Nggih. Ndeq tengerasakan maraq beliau derike sama keluarganya. Tiang belum tiang tanya secara pribadi apakah beliau masih bedoe senine, masih bedoe bapak, masih bedoe ibu. Kita nggak tahu, tang. Nggih. Karena sudah aneh rasanya kalau orang punya dengan toaq mangkin leq nike, aneh. Nggih. Saq kereng nike dan yang biasa itu adalah anak yatim. Nah, biasa niki. Lamun leq nike taun lengkap dengan toaq, berarti aneh, aneh. Nah, pelinggih tiang, alhamdulillah, tang leq Lombok niki, leq Indonesia niki aman. Nggih. Lamun laguq keamanan niki, lamun ndeq ie bagus entan tiaq laksana puasa, kemudian apa alasan kita tidak melakukan Ramadan dengan sebaik-baiknya? Terawih makin aman, tang. Mbe-mbe masjid tetipaq, mbe-mbe musola tetipaq, tang. Silaq dendeq pada saling salaqan, yaq de pada ojok 8 rekaat, yaq de ojok 23 rekaat, terserah, yang penting terawih, tang. Yaq pete imam saq adeng, imam saq ngebut, terserah, tang. Ndaq deribut laloq, tang. Mbe demenan deside, saq jelap atau adeng, tang? Hah? Saq jelap atau adeng? Tiang pire kali tang imamin leq Masjid Jami gitaq tang jamaah, yau. Sayan bekurang bae unin tang. Ye pada pindah ojok masjid saq ngebut imam. Jadi 23 rakaat bisa diselesaikan dalam waktu 20 menit, tang. Celap, tang. Nggih. Kemarin juga tiang ngajar di Islamic Center, ada pertanyaan, tang, Tuan Guru, tang. Maka makin ngoneq niki malem kepituq niki, malem kepituq waktu niki pertanyaan, tang. Makin sekediq dengan berjamaah terawih ngoneq. Kan araq hadis bebase setan tetali, iblis tetali mangkin, tang. Surge tebukaq, nerake teimpet. Makan sekediqan dengan mbe lain, tang. Apakah setan iblis itu dilepas? Sai tao jawab? Sai tao bejawab? Ya. Ye unin tang bejawab, setan iblis tetep diiket, ditali. Laguq saq mangkin niki setan iblis niki side. Ya. Dendeq side ojok tiang jaq. Ite. Nggih. Silaq, tang. Mbe to setan iblis mangkin ie sampun tetali, tang. Maka te ndeq puase, maka te ndeq terawih, maka te masih iur batur, masa te masih memfitnah, masih kita hasut dengki, tang. Berarti setan itu siapa? Kita. Side malik kita. Kita. Ya. Nah, ini masalah besarnya. Nah, mawinan niki bapak-bapak jemaah rahimakumullah, dawek tenggih. Ndeq tetaoq Ramadan niki, apakah niki adalah Ramadan terakhir atau ndeq? Nggih. Tegaweq Ramadan niki sebaik-baiknya, sebaik-baiknya. Nah, berembe entan sebaik-baiknya, karing 10 menit waktu tiang karena diwajibkan hanya 20 menit oleh Tuan Guru Irham, tang. Saq pertame, tiang nasihati diri tiang pribadi dan kita semua, dalam Ramadan niki, mari kita tingkatkan kualitas dan kuantitas salat kita. Kualitas artinya niki adalah mutu, nggih. Salat, kuantitas romboq salat-salat saq lain, ta. Yang kemarin di bulan Ramadan ndeq naraq pade sembahyang, mangkin ndeq pade ndeq sembahyang, ta, Bapak Ibu. Salat, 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 salat. Nggih. Setuju niki? Saq uiq saq ndeq sembahyang berjamaah di masjid, silaq laiq masjid dah. Makmurkan masjid dah. Periak masjid niki kesolah-solah. Oneq nike toq tang sembahyang kampleq masjid ke masjid napi jagaran, tan tuan guru tan. Ledekan bangket nike tan. Ngampen. Ngampen nggih. Oh, peleq masjid kesolah. Laguq araq setenge sap kancen te nggih. Araq setenge sap tambiling jamaah. Masya Allah. Sange meriap jage tu berembe nggih. Ibu-ibu leq niki ndeq demam meriap niki? Oh, udah, alhamdulillah. Masjid semangat kita membangun harus pade entan semangat te mengisi tan. Dendeq laun tetu umuman isiq Tuan Guru Irham. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun, Bapak Ibu, niki ada mayit jenazah fulan bin fulan, masjid taoq no. Silaq pade solat jenazah. Tinjot masjid-masjid niki, tinjot teken, tinjot selapuq, lampu tinjot. Sai dateng ni unin ta. Kemarin dalam keadaan sehat, kemarin dalam keadaan bugar, mbe laiq. Nane wah menjari bangke baruq maraq lete unin ta. Unin masjid niki ta. Aro ndeq kemele ojok masjid, girang telang sandel tu unin ta. Girang telang motor tu unin ta. Pire ajin sandel ta. Demi Allah lebih baik ta. Sandel tetelang daripada eraq leq akhirat, tang para malaikat mengatakan, "Ndeq kuah gitaq sandel mele masjid. Ndeq kuah senggitan sandel, tembilin sandel, mekedek mall lain, peken lain ta. Lalu narisan kiri kanan ta. Wah, ndeq kedemen leq masjid ye, pengurus ye kaken kepeng masjid tu nenta. Terus apa urusannya? Dakan pengurus begitu, dakan bendahara begitu, jangan hukumi masjid. Dendeq masjid jari tempat pelampiasan kita, kemudian kita tidak masuk ke dalamnya. Jadi silaq, kualitas sholat kita, kita tingkatkan. Kemudian kuantitasnya romboq sembahyang temangkin. Terawih niki satu-satunya sholat sunnah yang ada hanya di bulan Ramadan. Sampunan debilin, nggih. Sampunan debilin, sholat terawih, sholat terawih. Romboq nisiq sholat due rakaat setelah subuh. Sholat subuh berjamaah, kemudian pelinggih zikir dulu, tunggu waktu syuruk, sholat kemudian dua rakaat. Kahajjatin wa umrah, basen Rasulullah, tamatan, tamatan, tamatan. Sempurna, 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 maraq dengan gawe haji dan umrah. Pelinggih tiang saq ndeqman mauq berhaji, bernasib, niki langan tepite pahale nike. Kemudian jam-jam 9, jam 10, silaq ke sholat duha. Baun 8 rakaat, lamun ndeq bau empat rakaat, lamun ndeq bau due rakaat. Romboq sembahyang teterus di antara yang sebelum dan sesudah sholat fardu yang disebut dengan rawatib. Ibnu Abbas mengatakan 12 rakaat. Ibnu Mas'ud mengatakan 10 rakaat. Dua sebelum subuh, dua sebelum zuhur, dua sebelum asar, dua sesudah maghrib, dan dua setelah isya. Man shalla asyrata raka'atin bana lahu bihinna qasran fil jannah. Sai-sai saq sholat 10 rakaat niki, maka dia akan didirikan istana nanti di sorga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki sekeq, kan, nggih? Tingkatkan kualitas dan kuantitas sholat. Sebelum pelinggih bicara soal berbuka, sebelum berbicara soal sahur, pite anak jari senine semame niki, wah, pade sembahyang, ketuan. Ketuan. Maka bebuke bae siq terepot. Selapuq beli, selapuq siq teperiap, laguq maye kan sekediq, siq tekaken masih juaq. Nggih. Araq di deriki tang daranan sepanci nasi tang. Benar harus sepiring tang. Sepiring. Nah, saq kedue tang. Tingkatkan, eratkan hubungan pelinggih dengan Al-Quran. Nggih. Lamun tejujur beketuan mangkin piran te terakhir baca Quran, coba. Hah? Piran te terakhir baca Quran, ndeq maksud tang saq uiq tang. Ternyata araq saq bejawab, "Oh, Ramadan saq laeq te baca Quran." Ungkah tebukaq malik tang. Kecuali dateng malik Ramadan, milun te bederus. Bederus aran leq dikit tang. Bederus pun dateng lamun araq dengan naekan tang. Araq dulang talam taek baruq milu tang. Lamun araq dulang talam ndeq taek tang. Jadi baca Quran, baca Quran. Inna manzilatuka fil jannati akhiru ayatin taqra'uha. Tempatmu di sorga nanti adalah di mana ayat terakhir yang kau baca. Semakin penoq, semakin tinggi. Semakin penoq, semakin tinggi. Nggih. Makanya tahaddus bin nikmah ampurayan. Nggih, tahaddus bin nikmah, Tuan Guru, ampurayan tang. Sudah 7 tahun berjalan niki tang bapak-bapak, tiang berikan tantangan umaq senine tang leq bale tang. Lamun bau khatam Al-Quran, hitungannya satu kali khatam 2 gram emas. Niki sudah 7 tahun berjalan. Waktu emas, waktu haji 625 emas segram tang. Pun mangkin oneq tang cek emas ajin 3 juta karo belah mangkin. Nah, tahun kemarin istri tiang khatam tujuh kali tang. Satu bulan. Niki di luar haidnya tang. Berarti mauq 14 gram, masih murah tang. Tahun uiq ajin 1.200.000 tang. Saq uiq. Pun mangkin ajin 3 juta karo belah. Andin pade mangkin pitu kali khatam tang. Berarti pire yang jari tang? 14 kali 3 juta tang. Iye tang pete kepeng. Semangat ndeq? Semangat. Bapak-bapak juga begitu tang. Nggih. Silaq. Dendeq upaq siq gram emas atau napi, pokok araq sete berupaq. Karena napi tang? Karena al-bait la tuqra'u fihi kitabullah la tadhiqu ala ahliha. Lamun bale tang ndeq naraq dengan baca Quran leq dalem, sempit rasanya tang. Berembe-berembe kebeleq bale ndeq. Iki sempit. Nggih. Wa taqillu khairuha. Sekediq terus kebaikan-kebaikan tang. Ampurayan seninen meleq dengan mame lain tang. Semamen meleq dengan nine lain. Anak-anak ndeq sembahyang, lalun bejudi online tang. Lalun bebotoh tang. Lalun minum-minuman, narkoba lain tang. Karena apa? Karena Quran tidak dibacakan di dalamnya. Wa tadhhabu minha al-malaikah. Lumbar malaikat selapuq ndeq araq pade dateng leq bale niki. Makanya tiang bilang di istri tiang, kalau saya sedang bolak-balik ada kegiatan di luar, ente yang baca Quran di rumah. Harus leq bale ni harus dibacakan Quran. Harus dikhatamkan Quran di rumah kita. Sepakat niki? Sepakat? Sai bapak-bapak sampai jelo niki sampun 10 juz baca Quran leq bale ente? Angkat tangan tang. Tang beng di 100.000 tang. 5 juz araq? 5 juz araq? Coba angkat tangan ibu-ibu yang 5 juz. Mbe Ojan, Ustadz Fauzan. Ndak, ndak, bukan Fauzan ini, Fauzan saya. Ada ibu-ibu itu kasih 50.000 nggih, yang kacamata. 50.000 nggih. Nanti, tapi jangan sekarang. Nah, saq ketelu, setelah sholat, setelah baca Quran, yang ketiga, Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, sebagai penutup, tang, harus bulan Ramadan niki berembe juaq care de bau, tang, semaksimal mungkin, sebisa mungkin de besedekah. Nggih. Jangan tunggu mampu untuk sedekah. Ah, ndeq mauq bedoe, napi saq araq mangkin juluq, tang. Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, lamun ndeq bedoe mentega, berikan dia sepotong korma. Sepotong korma, bukan satu korma, sepotong korma. Lamun ndeq naraq sepotong korma, seteguk air minum ta. Segerah ndeq naraq lalo aiq inem leq bale ta. Nggih. Oh, napi lagi leq niki gratis ta. Lamun saq bedagang leq julun ke gratis. Pedoq dagang leq julun, masyaallah. Jadi bersedekah tu. Nggih. Misal de meriap mangkin ibu-ibu tang tekican de taturin de sangu tang si semamen de. Selakian de misal sejelo 30.000 misal. Nggih. Nah, 30.000 nike segerah de ndeq bau kelin. Kelin nike sisihkan. Kurangi dia 2.000 atau 3.000. Ye side besedekah sejelo tang. Nyaur besedekah de, bebuke besedekah de. Ya. Karena apa? Karena man taqarraba bi khislatin kana ka'addal faridah. Sai-sai saq besedekah tang leq bulan Ramadan niki seakan-akan dia seperti melakukan ibadah yang wajib pahalanya. Man taqarraba bi faridatin, barang siapa yang melakukan pahala wajib, maka dilipat gandakan 70 sampai 100 kali lipatan selama di bulan Ramadan. Silaq side-side saq bedoe kepeng, bedoe harte lebih ta. 11 bulan saq wiq si pelit de misal ta. Leq Ramadan niki silaq, silaq. Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam ajwadan nas fi Ramadan. Nabi sallallahu alaihi wasallam niki ndeq bedoe harta banyak. Nabi tidak punya uang, tapi beliau dermawannya luar biasa di bulan Ramadan niki, karihil mursalah, seperti angin yang bertiup ke setiap benda. Dan selapuq jenazah mayit-mayit niki, Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, nggih, anden tebangkitkan oleh Allah, diizinkan hidup lagi, satu yang mereka minta, "La asaddaqanna wa akunna minas salihin." Saya akan bersedekah. Bersedekah. Karena napi? Sedekah niki adalah sadaqatun burhan. Sedekah niki adalah cahaya baik kehidupan dunia kita maupun di kuburan kita niki. Dile ndeqman tidupan oneq peteng. Mangkin tidupan menah. Napi lagi sedekah leq kubur lemaq. Bapak Ibu de saq sampun ninggal, nggih, leq kitab Targhib wa Tarhib nike dijelaskan, setiap malam Jumat ye sugul mayit-mayit niki tang melinggih leq atas kubur tang. Ampoq mbe toq balen ye andang tang. Mbe toq balen saq ninggal niki ye andang. Misal mbat taoq, mbat andang, timuq taoq, timuq andang mayit niki. Napi basen terus, "Ya man sakanu diyarana," wahai dengan saq ndot leq balen, ke basen. Bebasen jenazah-jenazah niki, "Hal tadhkurunana, apakah kalian ingat kepadaku? Wala tabkhaluna alaina," dendeq mbae pelitin, ke basen. Dendeq pelit, basen jenazah-jenazah niki tang. "Laqad qasamtum amwalana," wah, pade bagi doe bande. Tanaq ke sempade bagi, tangkong ke sempade bagi, nane pun ndaq pelitin, ke berembe care, sedekah atas nama orang tua. Dan sebaik-baik sedekah, Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, adalah sedekah fi sabilillah. Saat orang sedang berjuang, berjihad di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki ada syekh kita datang mangkin niki. Beliau hadir tang dalam rangka mengajak kebaikan untuk kita semua tang. Pire jauq de mangkin, pire araq mangkin, silaq niatkan untuk saudara-saudara kita di Gaza dan Palestina. Bahasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siapa di antara kalian yang bisa menerangkan atau memberikan penerangan di Masjidil Aqsa, maka dia adalah akan jaminannya jaminan sorga. Oleh karenanya, Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, subhanallah, berembe idap te nggih. Kemarin yang diceritakan oleh saudara kita tang yang berangkat ke Aceh saat banjir tang, bandang semua, lulu lantah bale dan napi tang. Membawa satu karung beras nike tang. Nike dibawa 4 jam antara satu desa ke desa yang lain. Satu karung beras kadu ojek tang. Karena mobil ndak bisa lewat tang. Motor pun harus kadu motor trail nike tang. Sampai di 4 jam itu, dia harus ke satu desa yang terputus jembatannya. Harus kadu tali, tang begantungan, tang tret, 30 menit sampai bawah, tang. Jauh satu karung beras, tang. Sampai di bawah sana, yang ada napi disambut dengan tangisan, disambut dengan keharuan, disambut dengan luar biasa kebahagiaan. Tidak ada saudara-saudara kami yang membawakan beras, tidak ada saudara-saudara kami membawakan makanan kecuali engkau hari ini. Kami tidak makan 2 hari, kami tidak makan 3 hari. Seminggu kami tidak makan. Sekarang ada makanan yang kau bawa. Padahal niki batur te mesaq leq niki, leq Aceh. Napi lagi leq Gaza dan Palestina. Bertahun-tahun, berpuluh-puluh tahun, entah sampai kapan, Pak. Israel niki ndeq nemen bae gitaq dengan Muslim, ndot leq niki, Pak. Akan dibombardir terus. Ada yang bernapas, dimusnahkan. Ada yang bernapas, ditembak. Berapa orang yang jamaah sholat Jumat yang ditembak begitu saja, Pak. Nah, oleh karenanya, Bapak Ibu jemaah rahimakumullah, uluran tangan pelungguh tiang niki, bantuan pelungguh tiang niki. Kalau kita tidak bisa nganter dengan peperangan, ndeq tebau jauq diriq tojok niki, silaq siq doe. Lamun te ndeq bau diriq siq doe, silaq napi saq araq. Nggih. Sepakat niki? Setuju niki? Nah, mumpung araq beliau dan mumpung bulan Ramadan, bagus taoq. Terakhir sebagai penutup, Ramadan niki, Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, adalah li tashihin niyah wa tahqiqil ubudiyati lillah. Tujuan Ramadan niki adalah untuk teperbagus diriq te mangkin. Ye taoq mangkin niki, bagusan diriq te. Lamun Ramadan niki ndeq bau tang periri diriq te, pire Ramadan yang kita butuhkan untuk kita akan memperbaiki diri, pire butuh te. Uiq Ramadan mauq te. Dulu kita sudah dapat Ramadan, dulu sudah dapat, mangkin mauq te Ramadan, masih te bae meniki ruen te. Periri sembahyang, periri akidah, periri akhlak, periri semua diri kita te. Ye taoqn tashihul ubudiyah. Nggih. Nggih, Bapak Ibu jemaah, nggih? Nggih? Ye to lebih Nabi Muhammad dengan Nabi Musa. Nabi Muhammad niki temalikan isiq Nabi Musa, aloh taek malik, minta keringanan sembahyang. 50 nie berat. Turun Nabi Musa 45, taek malik jari 40, taek terus, taek turun, taek turun. Langan 50 ampun jari lime tah. Napi basen kemudian para ulama, sebenar, sebenar. Ma sirru Musa liyuraddiduhu illa liyatajallal husna hina yashhaduhu. Sebenar Nabi Musa niki ndeq napaq yaq pengen bolak-balikin Nabi Muhammad untuk sholat, bukan sekedar itu. Tapi Nabi Musa ingin melihat wajah dan sinar Muhammad yang di dalam sinar itu ada cahaya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa demikian? Karena Nabi kita Muhammad adalah hamba yang sebenar-benar hamba kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, Ramadan niki, Bapak Ibu jamaah, ye taoq teperiri diri sebagai hamba budak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih, mawinan niki mudah-mudahan tang Ramadan niki bisa dimanfaatkan dengan sebaik-baiknya. Niki saja atur tiang, mudah-mudahan bermanfaat. Ampurayan tang, karena tadinya tiang kira hanya santri saja yang bisa tiang sampaikan materi fikih puasa niki, ternyata ada yang bapak-bapak, ada ibu-ibu jamaah, ada tamu kita dari Palestin. Jarin ye ore ceramah te niki jarin nggih. Tampi asih, tampurayan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.